Oh, Roos. Oh. Oh, oh. Kom op, hé. Deur af. Goed zo. Goed zo, deur af. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ja, kom maar. Kom maar dan. Hop, kom. Kom, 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 kom. Kom. Hop, door. Kom op. Ja, vooruit. Hop. Ja, kom op. Hop. En door. Kom op. Hop. Hangen, hè. Hangen. Ja, kom op. Door. Hop. Kom op. Hop. Hangen, hè. Zo. Klaar. Ja. Hop. En door. Ja, vooruit. Hop. Klaar. Hop. Klaar. Hop. Ja. Ja, klaar. Vooruit. Hop. Kom op. Hop. En door. Kom.